Bap-bei ma-bon lok, ei video bo digile tomar mon hanibo. Ei ghotonagan oyede Golokpur redot 1ta baji, tara jokkon gum jaden tarar goran agunoi bacche. Agun bajana pore tarar ecche bhat pani, sol, tenga poje bek ara oyon, documents ara oye, te ekkunu tarar uboi sara oi jeyon do. Te senotte bap-bei ma-bon lok, ei tarare sombol dibatte ei account number bo jibe nahi ei Facebook-ot degelo, siyot tumi je jiddur pare tarare sahajjo guri pariba, jahate tarar je mane jibonan aro nuo guri tuli paron para ba nuo guri guri aro soli paron para. Dhonnobad. Tengaun mane ei siyan beja gore je tabo hokko pari siyan hokko hobo. Siyan. Camera an dol age ta iyen. Ecche ei video bo Golokpuror je amar Buddho Ranjanor je ghor puri jiyegoi, te ta report ani dega or. Bap-bei ma-bon lok, tumi dole dale sei pariba. Te mui tarattun ikku di ekkan hoda pijor guribatte jem. Tarar ecche aunan henekke lakke ba tarar hi nang hoide ei hi hoi godonano bisoy mui ekku pijor guribatte jem. Te accha mam, ei goran bile ecche redot puri jiye, hoita baji puri jiye? 2ta. Accha. Te tumi gorot hoijon ago toma poribarot? Accha, bare agede sibe, hi, sibe po? Oh. Hi nange sibe nangan? Anando Kusum oi? Accha. Te hi ham gori oi? Silchar gari duo. Oh, accha, accha. Te ei goran henekke guri banela, tomar income hi? Accha, accha. Te to pobo do tahole bahut puron oye ham gorellode te sidu. Oh, accha. Te ei nuo goran je baneyo tumi, hoi mas pojjonto thebela ei nuo goranot? Oh. Te tomar ei goran puri jeinei tomar hi hi mane areyo, hi hi baje paccho, hi baje nw paro? Accha, habor subor puri jeye aro? Oh. Oh. Accha. Te dhan sol. Sol, sol mane ekkun tel mane sannye obode ai. Oh. Te tenga pujiyo areyo nahi, elak nahi? Tenga puji do dui.